صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана ялх дийнахь стигалш а, латта а кхоьллина, цул тӀаьхьа Ӏаьрш тӀехь шеца догӀучу куьцара дӀанисвелла волу. Цо лелош ду дерриге а гӀуллакхаш, цхьаммо а шапаӀат дийр дац Цо пурба деллачул тӀаьхьа бен. И ву шун Дела, АллахӀ, Ӏибадат де Цунна, хьехам дӀа ца лоцу аша. Цуьнга доьрзур ду шу дерриге а къематдийнахь. АллахӀан бакъ ваӀда ю иза. И ву кхолламаш дуьххьара кхуллург а, цул тӀаьхьа къематдийнахь уьш юхакхуллун верг а. Ийман а диллина, дика Ӏамалш йинчарна нийсонца совгӀат дархьама. Ткъа керстаналла динчарна кечдина, цӀийдинчу хих малар а, балане лазош долу Ӏазап а ду, цара керстаналла дар бахьана долуш. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ас иштта тоьшалла до вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а е Ахь, беркат а де Ахь цунна а, цуьнан дикачу цӀеначу доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, пайхамар башхаллаш юьйцуш, хьекъал долу бусалба стаг ирсе хуьлу. Хьоме бусалба стаг воккхаве во, хьоме пайхамар вуьйцуш. АллахӀа еккъа цунна цхьанна кхачийна йолу башхаллаш юьйцуш, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цу башхаллех ю АллахӀа цуьнан уммат кху дуьненахь къастийна хилар. И башхаллаш еккъа АллахӀан элчанна кхачийна ю. Цуьнан сий деш, цуьнан хьурмат деш, АллахӀа сий дина вай умматана. Цо, сийлахь веза ву и, вай пайхамар умматана гечдарца, цаьргара даьллачу гӀалатна а, уьш бицбаларна а, царна дагоьхучу вочу ойланашна а. Сахьихь жайнахь Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь деана, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Бакъдолуш АллахӀа сан дуьхьа гечдина. Бакъдолуш АллахӀа со бахьанехь сан умматана гечдина. Царна дагоьхучу вочу ойланашна, нагахь цара уьш ца йийцахь я кхочуш ца яхь. Бакъдолуш АллахӀа со бахьанехь сан умматана гечдина». Вуьшта аьлча, пайхамар сий деш, пайхамар башхаллех ду АллахӀа хӀокху умматана гечдина хилар. Пайхамар уммат шех къинхетам хилла уммат ма ду, Дала лардина уммат ма ду. АллахӀа ларам бина цу умматана, царна дагоьхучу вочу ойланашна царна гечдарца. Дуккха а нахана дага ойланаш оьху. Делахь, марха дохо дезара ас, олий дагадогӀу, я цхьаъ лачкъо дагадогӀу, я коьрте, я даг чу цхьацца Ӏеса хӀума дан ойла йогӀу. Амма цо и маттехула ца алахь, я и хӀума ца дахь, тӀаккха АллахӀа шен элчан умматах бинчу къинхетамна гечдеш ду цу ойланашна. Ибн Маджатан Сунан жайнахь цхьана хьадисехь деана, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Бакъдолуш АллахӀа гечдина сан умматера даьллачу гӀалатна а, уьш бицбаларна а, нуьцкъах цаьрга дайтинчунна а. Бакъдолуш АллахӀа гечдина сан умматера даьллачу гӀалатна а, дицдаларна а, цаьрга бертаза дайтинчунна а. Тхан Дела, Ӏазап ма лохьа тхуна, нагахь тхо дицделлехь я гӀалат девллехь», боху аятехь. Сийлахьчу АллахӀан хӀара дош доьссинчу хенахь, шайн дегнашкахь дерг аша гучудаккхахь а я хьулдахь а, цуьнах цхьаьна АллахӀа хьесап дийр ду шуна. Цуьнах цхьаьна АллахӀа жоп доьхур ду шуьга, аьлла долу. АллахӀан элчан асхьабаш голаш тӀе охьабахара. Пайхамарна тӀе а баьхкина, элира цара: «ХӀай АллахӀан элча, иштта а шортта Ӏамалш ехкинера тхуна тӀе: марха кхабар, ламаз дар, закат далар. Реза ду тхо царна. Амма хӀинца доьссинчу аятехь дерг тхоьга дӀакхехьалур долуш дац-кх. Аш шайн дегнашкахь дерг гучудаккхахь а, я хьулдахь а, ладогӀалахь, аш шайн дегнашкахь дерг гучудаккхахь а, я хьулдахь а, цуьнах цхьаьна АллахӀа жоп доьхур ду шуьга аьлча, кхерабелира уьш. Пайхамаран асхьабаш кхерабелира. Голаш тӀе охьалахбелира уьш. Элира цара: «Иштта а шорта Ӏамалш ехкина тхуна тӀе. Кхин сов лалур дац-кх, ламаз, марха, закат, уьш-м кхочушъялора тхоьга». ХӀара аят доцург. Муха, хӀай АллахӀан элча, тхуна дагаоьхучу ойланашха а жоп муха доьхур ду тхоьга? АллахӀа царах а хьесап муха дийр ду тхуна? ТӀаккха пайхамара элира цаьрга: «Бану Исраило, жуьгташ санна, ала лууш ду шу ткъа: „Хаза а хези тхуна, Ӏеса а хили тхо“, аьлла. Муххале а аша ала: „Хаза а хези тхуна, муьтӀахь а хили тхо“, алий». ТӀаккха асхьабаша дийшира и аят. Цу чохь деанчун муьтӀахь а хилира уьш. Ӏалелай! Хьовсийша, мел сиха муьтӀахь хилла уьш пайхамарна. Ма деза уммат ду-кх хӀара уммат. Ма дика нах хилла-кх и пайхамаран асхьабаш а. Шайга дӀа ма-аьллинехь муьтӀахь хуьлуш хилла болу. Вай умматера дукхах болу зударшка ахь алахь: «ДӀакъовлахьара хьо. ДӀахьулъе хьайн месаш. Хьо ара йолуш макияж ма е, Ӏатарш ма детта. И ца дича ца долуш хӀума ду», олу. И дита йиш яц, олу цара. Ахь бахахь, ламазаш-м дийр ду ас ма луъу. Дала дезахь, закат а лур ду ас, олу. Амма макияж ма е, ма баха соьга. ЦӀоцкъамаш ма даха а ма баха соьга. Ӏатарш, духиш ма детта а ма баха соьга. Уьш ма дийца, кхидерг хьайн луъург ала, олу цара. Ткъа асхьабаш шайга дӀа ма-аьллинехь муьтӀахь хилира. Дукхах болчу нахе ахь алахь: «Йита и цигаьрка, ма леладе ца догӀург, ийта ма бахалахь соьга», олу. Ахь хьехар дахь, шорта ламазаш а дийр ду ас. Ахь бахахь, марха а кхобур ду ас. Амма цигаьрка ма хьехае, олу. Масалш далош ву со. ХӀоранне а ма евза шен ледарло. Ткъа пайхамаран асхьабаша элира: «ХӀай АллахӀан элча, тхоьга елуш, дӀакхехьалуш йолу Ӏамалш иштта а тӀеехкина тхуна. Ткъа и аят деза ду-кх. Лалур дац-кх тхоьга и. Шайн дегнашкахь дерг аша гучудаккхахь а, я хьулдахь а, АллахӀа цуьнах цхьаьна хьесап дийр ду шуна», бохуш долу. Кхераме хӀума ма дай и. Даг чу хьийзачу ойланех цхьаьна, хьекъале оьхучу ойланех цхьаьна, вай коьрте оьхучу ойланех цхьаьна АллахӀа, сийлахь веза ву и, жоп доьхуш хиллехь. Пайхамара элира: «Жуьгташа ма-аллара, ала лууш ду шу ткъа: „Ла а дуьйгӀи оха, Ӏеса а хили тхо“, аьлла. Муххале а: „Ла а дуьйгӀи оха, муьтӀахь а хили тхо“, ала». ТӀаккха асхьабаша дӀадийшира и аят. Цу чохь деанчун муьтӀахь а хилира уьш. Вуьшта аьлча, шайн Дална муьтӀахь хилира-кх. Цара элира: «ЛадугӀуш а ду тхо, муьтӀахь а ду тхо. Гечдар доьху хьоьга тхан, Дела. Доьрзийла а хьоьга ю-кх тхан». ТӀаккха АллахӀа царна дай деш доссийра: «АллахӀа адаман тӀе ца дуьллу, цуьнан ницкъ ца кхочург. Цунна цо дина дика ду, цунна дуьхьал а дер ду цо динна вон. Тхан Дела, Ӏазап ма лохьа тхуна, нагахь тхо дицделлехь а, я гӀалат девллехь а. Тхан Дела, ма биллахь тхуна тӀе мохь, айхьа тхол хьалха хиллачарна тӀе ма-биллара. Тхан Дела, хало ма лохьа тхуна, тхан и лан ницкъ хин боцу, бехказа дита ахь тхо, гечде ахь тхуна, къинхетам бе ахь тхох, хьо ву-кх тхан дола дийриг, гӀо дехьа тхуна, керста нахана тӀехь толам баккха». ТӀаккха сийлахьчу АллахӀа элира: «Къобалде ас». Я АллахӀ! Хьовсийша цу пайхамаран уммате. Декъала хуьлда хьо, пайхамаран уммат. АллахӀа хьомечу пайхамаран тӀаьхьахӀиттинчарах дарца ирсе дина вай. Пайхамаре ла а доьгӀна, цунна муьтӀахь хиларца ирсе дина вай. Наха аьллачу хенахь, тхан Дела, Ӏазап ма лохьа тхуна, нагахь тхо дицделлехь я гӀалат девллехь», аьлла. АллахӀа аьлла: «Къобалде Ас, къобалде Ас». Сахьихь жайнахь Ибн Ӏаббаса дийцинчу хьадисехь деана: «Бакъдолуш АллахӀ сийлахь веза ву и. Диканаш а, вонаш а дӀаяздечу жайнахь яздина, нагахь цхьанна цхьа дика хӀума дан дага а деана, цо и ца дахь, АллахӀа цунна дуьззина цхьа дика дича санна дӀаяздеш ма ду. Нагахь цхьанна цхьа дика дан дага а деана, цо и дахь, АллахӀа и цунна 10 дика дича санна дӀаяздеш ма ду, шена лаахь, 700 кхаччалц сов а доккху цо и. Нагахь санна цхьа вониг дан дага а деана, цо и ца дахь, хьажалахь, хьажалахь, уггаре а дезачу адаман умматан сий муха ду. ЛадогӀалахь пайхамар умматан башхаллашка. Нагахь цхьанна вониг дан дага а деана, амма цо и ца дахь, АллахӀа и цунна дуьззина дика дича санна дӀаяздеш ма ду. МашаАллахӀ. Цхьанна цхьа къа лато дага а деана, цо и ца дахь, АллахӀа цунна и дуьззина цхьа дика санна дӀаяздо. Ткъа цхьа къа лато дага а деана, цо и вон хӀума дахь, АллахӀа и цунна ша ма-дарра цхьа къа бен дӀа ца яздо. Цхьа дика 10 дика дича санна яздо. Ткъа и дика дан дага а деана, цо и ца дахь а, АллахӀа и дича санна дӀаяздо цунна. ХӀокху умматан бина ларам ма бу и. Вай пайхамаран дин сий ду и. ХӀокху умматан башхаллех башхалла ма ю и. Схьавало, хӀай Делан лай. Аса а, ахьа а нигат до вай. Нигат чӀагӀдо вай. Дика Ӏамалш йийр ма ю, вон Ӏамалш юьтур ма ю аьлла. И дика Ӏамалш кхочуш ца ялахь а, АллахӀа уьш йича санна дика яздийр ма ду вайна. Вайх цхьанна дика Ӏамал я, вайх цхьанна дика Ӏамал я дагадеъча, нигат тодан деза АллахӀ хьехаван, Ӏуьйкъа ламаз дан, сагӀа дала. АллахӀан дуьхьа, сийлахь веза ву и, суннат ламаз дан, гергарло лело нигат, нах сийлахьчу АллахӀан дине кхайкха нигат, вон Ӏамалш йита нигат, Ӏесаллех юхакхета нигат тодан деза. И динчо АллахӀ реза вийр ву. Пайхамар уммат сий долуш хир ду. АллахӀа вай уммат тӀера хало дӀаайбина. Цул а хьалха хилла долчу умматашкахь хилла йолу халонаш дӀаайбина вай уммат тӀера. АллахӀа вайгара даьлла гӀалатна а, вай дицдаларна а, вайга нуьцкъах дайтинчунна а гечдина. Иштта дагаоьхучу вочу ойланашна а гечдина вайна. Цхьанна дика дан дага а деана, цо и ца дахь а, АллахӀа и цунна цхьа дика дича санна дӀаяздо. Ткъа и дика дан дага а деана, цо и дахь, АллахӀа и цунна 10 дика дича санна дӀаяздо, шена лаахь, 700 дикане сов а доккху цо и. Нагахь цхьанна цхьа вониг дан дага а деана, цо и ца дахь, АллахӀа и цунна дуьззина дика дича санна дӀаяздеш ду. Иштта ю пайхамар башхаллаш. Иштта ю цу пайхамар умматан башхаллаш а. Дуьненахь йолу хӀора дийнахь а хӀокху умматан цхьацца карамат дуьйцур ду вай, ша пайхамаран караматех доьзна долу. АллахӀа пайхамарца цхьаьна а хилийтина ирсе дойла вай. Пайхамарна муьтӀахь а дина, АллахӀа ирсе дойла вай. Ла а догӀу, хӀай АллахӀан лай, муьтӀахь а хила цунна. Ас АллахӀе доьху шен ниӀмат цо вайна дуьззина далар, шен пайхамарца вай цхьаьнатохар а, пайхамар куьйгара цхьа хин къурд байтар а доьху, цул тӀаьхьа вай кхин цкъа а хьаглун доцу. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك ربك للأنام رحيما، علمتنا